Идел ярларынан нурлар себеп, батур болып ата бізді таң. Таң шекелі яқты туған елім, бәхет берген жерім Татарстан. Исәнмес, хөрмәтле телевизор қараушылар, Гүлшат Зәйнәшева шығыры белән башлап жіберик әле бүгінгі бәйрәм күнін. Республика һәм шәһәр көне белән сезне, күп милләтле Татарстан халқының тынычлык, иминлек, бердәмлек символы бәйрәм ул республика көне. Сезне манзара тапшыруының иҗат төркеме һәм аның алып барышылары Илдар Кыямов белән Ләйсән Хөснуллина сәләмли. Яратабыз һәм горурланабыз. Татарстан республикасының алдынгы юнәлешләре, казанышлары, табигаты Кызыл дөнья сәхифәсендә. Бәйрәм табынына Казан кабартмасы, аны Рузилә Ғайнетдинова рецепты буенча пешерербез. Туристларын Татарстан Казан белән бәйле күз алуларын барларбыз. Алар дөреслеккә туры киләме? Бүген Татарстанның һәр районында бәйрәм чаралары уза, шәһәр көннәре үтә. Бәйрәмнең иң зурысы татар дөньясының үзәгендә Казандадыр мөгаен. Балалар, яшьләр, урта яшьтәгеләр һәм өлкәннәрнең дә күңеленә хуш килерлек чараларга бай булачак бүгенге көн. Бердәмлек рухы Татарстанның иң көчле ягы. Берләшеп эшли дә беләбез, ял да әйтәбез. Казанда узачак бәйрәм чараларының программасы белән танышып үтик. Яшьләр, өлкәннәр, балалар һәм башкала кунакларын барысы да үзләренең күңеленә хуш килердәй бәйрәм күрә ала. Бүгенге бәйрәм чараларының кайберләренә тукталыйк. Хәзер мин Казанның 1000 еллык паркында Нагна Бирдә Татфетиш фестивале белән республика һәм шәһәр көне башланып китәчәк. Әлеге урынны сайлау юкка гына түгел, чөнки быел республикада цифрлаштыру йылы, ә якында гына IT квартал төзелә. Ә традицияга үрелгән Таткультфест фестивале быел яңа урында узачак милли китапханәдә. Соңгы елларда заманча татар мәдәниятендә, сәнгатендә нәрсәләр барлыкка килде, барын барысында фестиваль бер мәйданга җыя. Монда музыка, хореография, дизайн-маркет, арт-объектлар, фудкорт, балалар зонасы эшләячәк. Сәхнәдә инди-фолктан алып, рок һәм фанк музыкага кадәр төрле жанрларда чыгыш ясаячаклар. Бүгенне Камал театры янындагы мәйданда күңелле шау-шуга күмеләчәк. Монда уйнагыз гармуннар халык иҗаты фестивале уза. Гармунчылар парады, хореография, вокал ансамбльләренең концерты да быелдан югары дәрәҗәдә узар дип көтелә. Гармунчылар Камал театрыннан Баумун урамы буенча 1 май мәйданына кадәр барачак. Казан кирмәненең Спас манарасы янында халык җырларын башкарачаклар. Шулай ук мәйданда безнең заман эшче яшьләр иҗат фестивале уза. Сәгать 12-дә Кабан күле яр буенда милли кием фестивале старт ала. Татарстан һәм башка төбәкләрдән килгән дизайнерларның иҗаты һәр вакыт зур кызыксыну уята. Җәяүләр йөри торган Каюм Насыри урамында матур гадәткә кергән Казан сөлгесе фестивале узачак. Анда 600-дән артык җырчы һәм биюче катнашыр дип көтелә. Урам паркын яратып өлгергәнсез икән, республика көнендә бире дә каршаларга мөмкин. Монда мастер-класслар, спорт уеннары оештыру көтелә. Чаралар көндезге сәгать 12-дә башлана. Бүгенне шәһәр буйлап мәдәният һәм тарих белән таныштыра торган махсус автобуса да йөриячәк. Казан гаилә үзәге янында сәгать кичке 5-тә зур бәйрәм программасы башланып китәчәк. Ул кичке 10-га кадәр дәвам итә. Махсус кунаклар Филюс Кахиров һәм Улмы Турман төркеме булачак. Игенчеләр сарайы каршында ачык һавада Казан кызы опера фестивале катнашучылары тамашачыны классик музыка белән сөендерәчәк. Бәйрәм Казан су акваториясында салют белән тәмамланачак. Аны музыкаль аккомпанемент белән тыңлыйсыгыз килсә, Болгар радиосы һәм ТНВ каналларын ача аласыз. Бүген республика туған күн бәйрәм итә. Хәзер инде шактый ерак тыелган 1990 елның 30 августында Татарстан Республикасының Югары Советы дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итә. Соңрак әлеге документ нигезендә республика конституциясе эшләнә, референдум үткәрелә, татар теле мәдәнияте белән бәйле кануннар кабул ителә. Үткәнен белмәгән киләчәге юк дигән безнең ата-бабаларыбыз, димәк, милләтебез һәм халкыбызның тарихы белән кызыксынып яшик. Дәүләтчелек музеена юл алырбыз. Гөлинә Харасова бу көннең тарихы белән якыннанрак таныштырыр. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезне Татарстан Республикасы һәм татар халкы дәүләтчелеге тарихы музеена экскурсияга чакырам. Сәяхәтебезнең башлангыч ноктасы безнең эрага кадәр 3-нче гасыр. Нәкъ менә шушы чордан Идел-Урал территориясендә беренче дәүләтләр барлыкка килә.
Түрки қоханлығы, Бұлғар илі, Олтын Урда, Қозан қоханлығы. Музейнің бірінші залларындағы экспозициялар әлігі дәулетлерге бағышлана. Бірдей дәрей тумаделлері, хондарның шәхси әйбірлері, тарихи документлар, карталар білен танышып бұла. Бөлмелерде орнаштырылған интерактив диварлар өткенлерге олып қойтқандай бұла. Мүн 552 илнің 23 августында Қозан қамап алына. Бір айдан артыққа сузылған аяусыз суғыштан соң 2 октябрь күні Қозан шәхәре яулап алына. Дәулет һәм хөкүмәт ұйышмалары илдәге бөтен хакимият юққа шығарыла. Ғәскәр тар-мар ителә. Бөтен Қозан ханлығы яулап алына, татарның дәүләтчелеге юққа шыға. Музейнің үзәк залына өтейік. Ул 20-ші ғасырға бағышлана. 1905-1907 жылғы революциялар татар халқының милли мәдәниетін һәм үз аңын үстіруге, милли хақуқи тигізлік, демократик ирі хәрәкәтенә күшлі тәргеш бирә. Әлеге тәләпләр 1-ші ғымын мұсылман сәйәси партиясы «Итифак әл-мүслимин» программасына негіз итеп алына. Милли вақытлы мәтбуғат басмалары татар профессиональ театры барлыққа килә. Егерменші ғасыр ақырында республика үшін яңа мүмкінліклер туа. 1990 елның 30 августында Татарстанның дәулет суверенитеті турында декларация ғылан етілі. 1992 елның 6 ноябрінде Татарстан конституциясы қабыл етілі. 1991 елның ноябрінде Татарстан республикасы әлемі бұлдырыла. Ол 3 түстен тұра. Ешіл түс – табиғат символы. Оқ – соқлық, пәқлық, тынышлық, именлік білгісі. Қызыл – құйош, ешін қам ұт түсі. Ол тұрмышының дәуам етуін, жиңуіні оңлата. Әлгі проектның авторы Татарстан Республикасының қолық рәссәмі Тавил Хажи Ахметов. Әміне герб мұсойлағанда бік көп бәхәсілер туа. Кімдір қонатлы оқ от көрігі тілей? Кімдір бұрынғы бұлғарлардан келген образына Зиландны тәғдім ете? Нәтижедә Татарстан Республикасы гербында борынгы заманнарда уңдырышлылык тәңресе, балаларны яклаучы булып саналган канатлы ак барсны сурәтләргә булалар. Проектның идея авторы Назим Ханзафаров, рәссәме Риф Фәхретдинов. Әмине Татарстан гимнына конкурс ябык формада үтә. Депутатлар өчен 5 композиторның әсәрләре яңгырый. Нәтиҗәдә Рөстәм Яхин иҗат иткән көй кабул ителә. Ә 10 елдан гимнга сүзләр дә языла. Республика біз олға кеткен регион. Спорт дейсің мі, сенағат, яңа технологияларын оласың мі, бізгіл біріншілер ретінде. Ғырып ғадетлер, тарих, мәдәниетіні соқлап, ғырур олға атлаушы ұл син. Біздің ғазиз туған яғы біз, яратқан республика біз. Бүгінгі бәйрем туған жеріміз білен ғырурлану, ерішкен ошыларымызға сүйіну, ешлерді ватанпәрвәрлік хистерін арттыру үшін де әһәмиетлі зор бәйрем. Әсіз бүкінні нинді хислер кешірәрсіз? Бұл сұрауыны біздің хабаршыларыбыз Татарстан халқына да берді. Бүгін шундай матур күн, қыяшлы, ояз, желез шолық вағытта. Хәм бәйрем икәнлігі әлі қойын сезіліп тұра. Тоқай әйтмішілі бәйрем бүгін. Республикам шундай матур етіп яңарған, яқтырған. Үрге мінген вақытта бәйрәм ету нинди көңілі. Мен барышы өзімнің республикада яшаушы қардашларымны шушындай матур бәйрәм білен шын көңілімден қытлым. Күннәрібіз ояз, әр вақытта да шындай матур болсын, әм әр бір ішіміз бізні шатландырып тұрсын. Қазаным ол дұслық шәхәрі, қазаным ол тарихи шәхәр, қазаным ол гіл ешәріп тұрушы, мәңгі қартайым етірған еш шәхәрібіз. Қазаным ол республикабызның ерегі Татарстанның өзегі. Біз Татарстанны бік тәйіратабыз, Қазанны да қырмәт етебіз. Қазанға барып, аның матур орамларынан еріп, аның ескеткіш тарихи орындары білен танышып, яңа әлігіне тізілген ұртларын, тірлі орындарын көріп, сықланып қайтабыз. Бұл біздің татарстандарының бітіні біздің бірге іштеген іш. Хәм шынарға шатланып, келешекте де тағында матурырақ,
тағында байрақ, тағында оңышыларақ болсын ей республика бас. Идел ярларына нұрлар себеп матур болып ата бізді таң. Таң шекілі яқты туған илім бәхіт берген жерім Татарстан. Біз қазір кешейбіз. Өзі бізнің Татарстаныбыз біле. Шу қатлі ғырурланып, өзі бізнің халқыбыз біле. Шуны қатлі яратып, хәм міне Қазан. Біздің қазір бүтін илге таралған аның даны. Бейрем білін халқым. Сәлем, қайнар сәлем сізге барығызға да. Бейрем білін. Қазаным, халқым, бейрем біле сізіне. Бейрем білін, дұстылар. Татарстанның халық шағиры Рауил Файзуллин былай деп жаза. Бірінші хақ егіншіде, ә қалғандар екіншілер. Республика күнінде егіншілеріні оларының тырыш қызметін іске алмайша болмай. Егіншілік тарихын һәм икмәк пішіру традицияларын хәтердә яңарту өчен икмәк музейына юл алабыз. Икмәк ипи ипекәй. Ничек кенә атасаң да осылы шулык. Бу ризык табынның күрке. Орлык чәчүдән алып мичтә пешерүгә кадәр күпме көч куела. Гасырлар дәвамында бу хезмәт иң әһәмиятлесе һәм шул ук вакытта иң авыры булып саналган. Игенчелек тарихын һәм икмәк пешерү традицияларын хәтердә яңарту өчен икмәк музейына юл алыйк. Ул Болгар шәһәрендә урнашкан. Ишек алдына узуга авыл тормышын чагылдырган күренеш ачыла. Җил тегермәне, тимерче алашыгы, тегермәнченең каралты курасы. Ызбалар 19-нчы гасыр азагына карый, ә менә музей экспозицияләре борынгы Болгар тормышына кадәр алып китә. Бурадан төзелгән и бу тегермәнченең ие, и ишендә хәзерге вакытта без сезнең белән бу ирләр ягы деп атала инде шушы залда. Икенче зал аның шулай хатын-кызлар ягы бар. Не экспозициядә инде татар халкының яшәү рәвешен күрсәткән әйберләр күрергә мөмкин. Игенченең эш кораллары, аларның тарихы, ашлык сортлары, икмәк төрләре, музей залары орлык чәчүдән алып, ипине мичтә пешерү технологияларына кадәр таныштыра. Музейны оештыручыларның максаты шундый. Борынгы Болгар авылында икмәк пешерү процессын һәм көндәлек тормышларын күрсәтү. Шунсы игътибар алайык. Монда экспонатларны карап кына калмыйча, үзеңне уракчы, икмәк пешерүче, тимерче һәм тегермәнче буларак та сынап карарга була. Экскурсия тәмамлануга музейдан китәргә ашыкмагыз. Монда яңа гына мичтән чыккан орыш һәм бодай ипләрен сатып алырга мөмкин. Янәшәдә генә мунча, сарай һәм ат абзары да бар. Милли ризыклар ашап, атта йөреп, мунча кирип китегез. Кайда гына яшәсәк тә, нинди генә биеклекләргә ирешсәк тә, безнең күңелне һәр чак җылытып тора торган бер изге урын бар. Ул туган җир. Туған жер, туған ауылдан, шәһәрдән, ондағы һәр сукмақтан, біз үткән юллардан башлана. Ә табиғаты мәңге күңелдә саклана. Thank you.
шынды гармон мұңнары білен тапшыру өзіне дәуам етебіз. Әлігі фестиваліні республиканың символ деп отарға мамкен, ол ел сайын бір мейданға мүңнен артық гармоншыны жия. Енді ұлаған сіздер бұл Камал театр яныңдағы мейданда ұзашақ ойнағыз гармонлар фестивалі. Біз аның қатнашушыларын, ұстабайыншыларын қонаққа шақырмай болдыр алмадық. Бізді қонақта Рауль Сүлейманов білен Динар Бәдірдинов. Қайырлы күн, есенбісіз. Есенбісіз, қайырлы күндер, бейрамдар білесіз. Бейрам білен, кейіпләріңіз нешік? Аллаға шүкір, бек күтіп алынған бейрам келіп жетті. Енді қазір мына жиына біз шығыш жасарға, Камал театрының янына барабыз. Аннары біздің гармоншылар парады болашақ, Кремль янына барабыз. Енді абетлардан соң тағын Қазан сүлгісі фестивалінде шығыш жасаймыз. Күні біз бек тығыз деп айтырға да бола. Рауль абай, міне баян гармон ол біздің халықтың жүрегінде. Міне сіз мұны қолыңызда инструмент тұтқан кіші боларақ әр дайым аңлап тұра тұрғансыз. Солай бітейміз. Солай, иә. Потому что біз ештен белгі тұтқан құрал енді ол. Анда ешіп болмай. Шоннан әлі қазіргі халде ойнап жүрем. Шығырларда, жырларда, әсерлерде, поэмаларда нақ шол хақта да көп жазылай бит. Туфрағын фестивальда биыл нешінші топор қатынасасыз енді? Біз үшінші топор биыл бола. Потому что теге бір жыл біз екі жыл почти ермедік теге шерлеген уақытларда. Биыл міне тағын яңартып жібереміз, алла бұйырса. Нендейдер төңірекке жүресіз ме? Баяншылар клубы ма? Қайда шығаласыз? Біз Садясының енді клубында сонда Динар Бәдірдинов түркімінде сонда мен қатнашып жүремін. Рауль абай біздің ансамблінің солисті, Сайдар ансамблі, баяншылар ансамблі. Динар, сіздің міне баянға, гармонға, әлігі мұңнарға махаббат қойын оянды? Менің де әкем ойнады ғұмыр бойы Италияда, һәм аның ойнауын тыңдап енді мен де өстім. Солай тұрып мені де музыка мектебіне берділер баштан, аннары солай кетті енді. Үлкендер неше келе коллективті біліп, бір-бірсінен ішітіп ме деген шекілді иғлан бересіз ме? Мен өздері тортыла ма? Көптеннен енді иғлан берген едім, шол аннары бір-бірсіне айтып, баяншылар алар бір-бірсі білен интернетте бек ұқшы аралашалар, бір-бірсін білелер барса да роликлар шығаралар, қорайлар, шоңа көре қызықсын алар өздерінің актив алар. Шоңа көре бір-бірсін тез таба алар деп айтарға бола, һәм енді менің ансамбльге де жүрейлер. Шынан да балалардан ендедір бір туғандық солидарлық хесі бар. Міне Сабантойы мен майданыны қарайсың, бірақ ұшмақта 2-3 баяншы болса, анда тағын 1-5-6-сы келген бола. Олар бірігелесіп тойнай бастайды. Барса да бір-бірсін білелер. Әйел дәуамында сіз тағанды бик көп шараларда қатынасасыз бе, деймі? Әйе, әлбетте біздің бик көп конкурслар болды. Сәйдәште де конкурслар өзі біздің. Міне қазір енді Қазан сүлгісі фестивалінде де өзіңіз жылы қатынасқан гран-при алдық. Шуға көрі бек көп шаралар. Қазір әлі мұна Питра Шарайынында жиына біз бір фестивальге шыты Миша бойлары деген гармошыларғына қатнашанында нашынды фестивальдер. Рауэл абы, балаларығыз, ұнықларығыз ойнай ма? Дұрсыңға әткенде ойнамайлар. Әсіз ойнай тасығыз келедір әлі? Дейе, мұны ұнықлар қызық саналар. Қызық сыны бұл айтын, қайшанда бұлса болар алар. Бабай ойнайды деп, өзілерді құлларына алырлар әлі. Яры бек зор рахмет сізге. Исен сау башқарыға насып бұсын бұл бейрамдарына. Амин. Парадларына. Анан енді гармон құлларымыздан түшмесін. Рахмет. Бейрам ертесінде бізді қонақта баяншылар Динар Бәдірдинов һәм Рауль Сүлейманов еді. Біздің тапшыруымыз оларының музыкаль күштен әші білен дәвам ете. Thank you.
Шул қадар матур музыкаль шығыштыңлады, көңілдер көтеріліп кетті. Шын дәйремші. Татар халқы ілік-іліктен қомыр ошыларын йоратып пішірген, хар ғайләнің өз традициялары йоратқан ризықлары болған. Дәліш, үш пішмақ, шәк-шәк, бауырсақ. Республика қонақларына Татарстанды яқынырақ білесігіз келсе, татар халық ризықларынан ауыз етегіз деп әйтердім мен. Бүгін республиканың гастрономик хазинасындағы бик тәмлі ризықны пішірербіз. Ол қозан қабартмасы. Қозан күнінде қозан қабартмасы шәп бит. Біз бүгін қозаннан Балық бестәсі районы Ямаш ауылына келіп, қозан қабартмасы пішірешекбіз. Исәнмісіз, Рузилә апам? Исәнмісіз. Бізгә нәрсәләр кирәк булганның өчен? Қазан қабартмасы пешерү өчен, менә 700 граммны банка белән сөт алабыз. Аны җылыттыгыз бу? Аны җылыттык, ие җылыттык. Бездә суда кушарга кирәк. Тоз салдык, нәр кисәк салабыз. Аннары 2 күкәй. Біраз ғына сайық май хам шүпірі салабыз. Бізге қатан қомыр ошыларымнан нәрселер пішіруге ратасыз? Қомыр ошыларымнан қоштылы пішіребіз, енді жұқа пішіребіз, жұқа дейбіз, енді олы не, аннары қоймақ. Қоймақның да бектәріні болады, жараты башында қайтқаш, қонақлар қайтқаштың. Әркінні үлтәбіленге қоймақ пішіріп, шейшірем енді аларыны. Шылайда қозан қобартмасы деп аталуының сәбәбі шәһәр атамасы білән бәйлі түгіл екен. Әлігәні қозанға салып пішіргенлер. Шуңа ол қозан қобартмасы деп бертілем. Қамбір әнсе қазараны қобартырға қоябыз. Қабарғаштан ол тез қобарса, бір сәғатта да қабарға енді, бір сәғат толғанша да қабара. Біздің қамыр ярты сағат үшіндәріне шылай қобарды. Қазір үзіре қанышыңыз? Қазір әуәлі бізде. Қобартмалар ясы біз. Рузилә апа яшьтән үк аш суға ұста. 17 яшында күйеуге шыққанда да қойнанасы «Сен менен тәмлірек пішіресің» деп аш су үшін аңа тапшыра. Ә бүгін енді балаларын, анықларын тәмлі ризықлар білән сендіріп тұра ол. Әзір қабартмаларыны қызған мойда пішіріп алабыз. Ол арада Рузилә апаның балалары тобын да әзірләп қойған. Міне шылай туғаннар бірге жиылып, тәмлі қабартмалардан ауыз етуден де яқшырақ таған нәрсе бар. Манзара тапшыру үшін Лилия Хизатуллина, Анастасия Радионова. Қызық дүния сәхифесінде Гүлінә Харрасова бізді әр уақыт дүнияның түрлі пішмақлары бойынша саяхатқа шақырады. Ә бүгін ол өзімізде ғана қалырға болған, һәм дұрыс ішлеген де, республиканың табиғаты да ескеткіш, естелікті орындары да бик көп. Хәйірлі күн, құрметті тамашашылар. Барығызды республика күні білән тәбрик етем. Бәйрәм оңайынан бүгін туған еліміз турында сөйләргә булдым. Татарстан Россия Федерация үзәгендә, Көншығыш Европа тигезлегендә 2 зур елга Идел һәм Кама кушылган урында урнашкан. Республиканың иң төньяк нуктасы Балтач муниципаль районы Югары Сәрдек авылына, көньяк нуктасы Баулы муниципаль районының Хансверкин авылына, көнбатыш нуктасы Чүпрәле муниципаль районының Татар бизнес авылы янына, көнчыгыш нуктасы Оқтаныш муниципаль районының Тынлама сауылы янына тұры келе. Татарстан күнбатыштан күншығышқа 450 километрға, ә күньяқтан түньяққа 285 километрға сызылған. Мейданы 68 000 квадрат километр. Бұ Европаның Бельгия, Нидерланды һәм Ирландиядан да зуырақ деген сөз. Республикабызның баш қаласы 1000 еллық тарихлы Қазан. Берге келген һәр бір кішіде бұ қалаға ғашық болмайша кетмей.
Республика территориясы Иделькама бассейна қораған тормақланған елға шілтернейе. Барлық елғаларының ғымыми ұзындығы 22 000 километр, әуаларының соны 3,5 000-нен ортық. Ең зұр елғалар Идел, Кама, Оғидел, Нұқрат, Хәм, Иқ. Күлер соны 8 000-нен ортық, 4 000 ләпші шмәлер есепленілі. Мұнан қола 731 гидротехник құрылма, 550 буа, 150 старту құрылмасы, 11 сусақлағыш дамбы бар. Европа үшіндегі хам Европаның ең зұр елғасы. Оның ғымыми ұзынлығы 3530 километр. Бассейн мейданы 1360 мін квадрат километр. Ол Твер үлкесі Волга-Верховья ауылындағы Иніштен 228 метр бекіліктегі Валдай қалқылығынан башлана. Өзек Россияның барлық территориясы бойынша ағып Каспий дингізіне құя. Республика территориясында түп қошылдықлары Камы хәм Зия елғалары. Кама – Иделінің ең зұр сұл қошылдығы, ұзынлығы 1805 километр. Бассейн мейданы 507 мін квадрат километр. Башламы Юғары Кама қалқылығының өзек үлішінде. Оғидел – Каманың сұл қошылдығы. Күньяқ Урал тауларынан аға, елғаның ғымми ұзынлығы 1430 километр. Республика территориясы бойынша 50 километр. Елға елі бұрмалы, өзәні кейін. Нұқрат – Камының оң қошылдығы, түньяқтан күньяққа, ұзынлығы 1314 километр, бассейн мейданы 129 мін квадрат километр. Иқ – Камының Оғиділден түбәнірек келіп қошыла тұрған үрі су қошылдығы, күньяқтан түньяққа табаға, 598 километр ұзынлықта. Ол Башқұртстан Республикасы білен табиғи шеке осы, Татарстан бұйлап оққан үлішінің ұзынлығы 483 километр. Өсімлік һәм хайуаннар дөньясындағы күп түрлілікні сақлау үшін 1960 елда республика территориясында Идел-Кама тыйылығы түзілген. Ол Күнбатыш Идел алдында орнашқан, ике айырып алынған участоктан Раифа һәм Сараловтан тұра. 1991 елда республикабызда Түбән-Кама милли паркы түзілі. Ол 26,5 мін гектар мейданны білей. Флорасы бик бай. Әйтек, лишайникның ғана да 100-ден артық түрі бар. Әмікінің берде 50 түрі өсуі белгілі. Қаурай қылған, қызыл сірке Баш Россияның қызыл китабына. Әмили паркның 86 түр үсімлігі Татарстан Республикасының қызыл китабына кіртілген. Парк хаунсы Россияның Европа үлішіндегі орта паласаның күн шығыш үліші үшін қоз. Емізішілерінің 42 түрі бар, олар арасында пыши, кәжен болан, қобан дұңғызы, сілеусін, борсық, орман сусары, тиін, әләтше кібік орман хайуанлары. Сулықларда хамгер бойларында яшаушы хайуанлар құндыз, андатра, қома, янут, сыман, ит бар. Татарстан ол көп тармақлы сынағатке һәм юғары өсіш алған ауыл қожалығына ие ірі регион. Республиканың мәғариф һәм фән потенциалы юғары. Тағын бір алдыңғы юнәліш – туризм. Болғар мәдәниеті сақланылған бейік Болғар, Билер шәһәрләріне 18-20 езілерді сәудегерлері білен дон тұтқан Олабуға, Тәтіш, Чистай, Яуыз Иван түзеткен орты кішілер отырауы зие айыруша популяр маршрутлар.
Республика біз бой, зур, көп мәдениетлі, көп милләтлі, фән, спорт, ауыл қожалығы хәм сәнәғәтті олға кеткен. Заманша хәм хунақшыл. Сиңа қората мәхәбәтіні миллионлаған шәкші хәм үш пүшмақ біләнді оңлатып бітіріп болмай. Бейрәмің білән Татарстаным хаманда яшәуші хәр бір кіші. Мен шында юғары нотыда мен сіздің білән сау болашам. Келесі шырашыларға қадар сау болығыз. Глина бек зур рахмет, қабаттан республикабыздың матур, гүзел урнары бойынша саяхат итеп қайттық. Хәм алға табада республикабыздың матур табиғатына көз салырбыз. Ол көңілді хисләр уята һәм илһамландыра. Құрметлі тамашашыларыбыз, біздің топшыруыбыз девам етем. Татарстанның ғажайып матур ұрынларына саяхатқа шақырабыз. Райфа Дендрарина. Ол 1921 жылда ұйыша. Қазір оның майданы яқынша 35 футбол қырын сыйдыра. Дендрари территориясында юал итерге де мүмкін. Ең мүхімі шул рұқсат етілген соқпақлардан ғана еру, әйләне терем хүйтке зиян кетірмеу. Республика біздің матур урынлары білен танышу бізіне дәуам етебіз. Бүгін юлы біз Иділкамыты юлығына барып тұташа. Береде бір ғасырлық тарихы болған Дендрари урын алған, ол Раифада орнашқан. Дендрариға 1921 жылда негіз салына. Шулық елда бірінші экзотик өсімліклер алып қайтып отыртыла. Баштара ғаның мейданы зор болмай. Хазір территориясы 35 футбол қырын сыйдырырлық. 1960 жылдан Иділкамыты юлығы составына кіртілі. 1978 жылда еліпіздің ботаника бақшалары, 2003 жылда өсімдіклерін соқлау бойынша Холығара ботаника бақшалары советіна қобыл етілі. Дендрари территориясы үш үлішке бүліне – Америка, Европа, Азия. Хар континентқа хоз 500-ден ортық түрдегі қуақ хәм оғаш өсе. Табиғат білен қызықсынушылар үшін экскурсиялар ұйыштырыла. Тек олдан кесетебіз. Дендрари урманы бейік зор. Уақытның неші көткенін сізмешеде қолашақсыз. Онлары береде бейік дымлы. Шүркелерге тішләттірге қорықмасағыз, ғырур олға отлай оласыз. Бәхітке бүгінгі саяхаты біз онлайн шоңада бұл ұңайсызлықлардан қорқырға керекмес. Экскурсияны биология фәндері кандидаты Әнвер Аюпов алып барашақ. Міне қазір біз аллея кіреміз, Туй Западный деп аталайын деп ол тие. Қырымда, Италияда үші аннан келген таулар арасында. Әлекеттеге туберкулез білен бек ауырғаннар қалдыта. Міне пенсионерге қадар, міне бай кісілер шу жай вақытында шылай шында Қырымда, Италияда лечить еткендер. Міне мында хава үшін халі чиста. Особенно теге жай қияшлы жай күндеріне. Значит, теге қай неде операционныйларды алай хава чиста тегел, мына мында нешеге тен естественный средада. Қазір сіздің білен секция Америкаға кіреміз. Мына екі жақтан да өсімдік лох серебристый деп атала. Мына қай шашак бик мотор исле чәчәкләр. Менә күрәсезме, шмель апулят итә аларны, җиләкләрен ашарга мөмкин. Хәзер менә монда үсемлекләр менә бу әйтик кара кара чыршы, бетвисты чыршы,
Мен алар бетмесе келгендер Америкадан. Мына тапчыкларын көрөсүз мү? Мен аларга инде 21-нче жылны утырткан иде. Алар инде чирип чирилер, картайып, эмне ха яңа өсүмдүктөр бетмесе мотор этип мисалдар. Дендрарийның Америка бүлегендә 45 төрдән артык үсемлек исәпләнелә. Кайчандыр бу агачларны Россиядә яшәүчеләр экзотик дип тапкан. Мәсәлән, шикәр өрәнгесен. Америкада һәм Канадада кыш озагы яз башында бу агачтан су җыю гадәте бар. Бик шифалы диләр. Аны кайнатып, өрәнге сиробы да ясыйлар икән. Дәмәтуа нарат була инде. Менә монда кояш җиргә бер кашан да дәтми. Әнәләре җиргә төшә, шуңда бер нәрсә дә үсми. Менә шулай Американың шундый урманнар бар. Теге ат белән дә теге индейцлар җиргәннәр үз вакытында. Вот. Менә хәзер шундый матур гына не участок. Бу барлык үсемлекләр дә галимнәрнең экспедицияләре вакытында кайтартылып утыртыла. Ә менә Америкада үсүче кызыл имән исә юлны якынайтып буадан гына китертелә. Моның тарихы бик кызыклы икән. Кызыл имән дип атала, дуб, красный. Безнекенә караганда аның яфраклары аны ачылы. Теге күләмгә шагын. Менә ул Буа районыннан кан килеп ләккәндер булганда. Анда шуң хәлле күп шул үсемлек урман булып үскән аны бутынга. Хәзер безнең имәнне күрсәтермен мин. Безнең имән менә бу кызыл. Красный дуб дип аталар менә. Күрәсезме, яфраклар бер-берсенә аерылышлы. Дендрарийның Америка өлеше буенча сәяхәт шуның белән тәмамлана, башка бүлекләре белән киләсе тапшыруларда танышырбыз. Манзара тапшыруы өчен Глина Шаймулина, Әмир Залишев. Һәр беребезне яшкә, һөнәргә һәм кызыксынуларыбызга карамыйча, шәһәребезгә, республикабызга мәхәббәт берләштерә. Бәйрәм белән сезне хөрмәтле тамашачылар, сез мазара тапшыруының икенче өлешен карыйсыз. Барыгызга да нурлы көннәр һәм хәерле гамәлләр юлдаш булсын. Яратабыз һәм горурланабыз. Татарстан Республикасының алдынгы юнәлешләре, казанышлары, табигаты, кызык дөнья сәхифәсендә. Туристларның Татарстан, Казан белән бәйле күз алуларын барларбыз. Алар дөреслеккә туры киләме? Татарстанны ни өчен яратасың дигән сорауга берәүләр җырдагы кебек кал таңнары горур халкы өчен дип, икенчеләр гүзәл табигаты өчен дип җавап бирер. Әйе, һәр кешенең үз җавабы. Илебезне, яши торган республикабызны бик яратабыз. Бу хиснең тирәнлеген бүген республика көнендә аеруча тирән тоябыз һәм аңлыйбыз. Ничек Татарстан республикасын яратмыйсың инде безнең республикабыз? Без шунда тудык, шунда үстек, шунда картайдык. Аннан соң менә кайвакыт Ульяна өлкәләренә чыгарга туры килә, аннары минем кызым шулай күп йөри. Чагыштырабыз безнең республика кебек, безнең юллар кебек, безнең авыллар кебек, безнең шәһәрләр кебек бер таяда юк. Республикабыз менә шулай гөрләп яшәп торсын, менә шундый бит матурлык бөтен җирдә, юллар нинди әйбәт. Бөтен җирдә гөлләр, шундый менә күңелле, карап торырга күңелле. Инде без ярый монда торабыз, инде килгән кешегә дә бик күңеллердер дип уйлыйм. Стабильный республика. Мул республика. Халык тату яши. Шу безнең районнарда да шу бит, анда хәзер татарлар гына яшәми. Татар да бар, рус та бар, чуваш та бар, килгәннәре дә бик күп әле байлардан. Шушы бик матур, шушы стабильный. Кешен яратам. Ярты гомремне мен та это Азияда булды инде. Ну, по семейным обстоятельствам. Но все равно мы монда Казанга кайттым. Мен монда Казанда туылган, безнең бөтен монда туганнарыбыз бар. Так что республиканы, Казанны мен бик яратам. Татарстанны яратам. Мен Татарстанны яратам, яратам, бик тә яратам. Мен Татарстанны яратам. Мен Татарстанны яратам. Бик тә яратам, Татарстанны бик тә яратам. Бүген Татарстанның һәр районында бәйрәм чаралары уза, шәһәр көннәре үтә. Бәйрәмнең иң зурысы татар дөньясының үзәгендә Казандадыр мөгаен.
Балалар, яшьләр, урта яшьтәгеләр һәм өлкәннәрнең дә күңеленә хуш килерлек чараларга бай булачак бүгенге көн. Бердәмлек рухы Татарстанның иң көчле ягы. Берләшеп эшли дә беләбез, ялда әйтәбез. Казанда узачак бәйрәм чараларының программасы белән танышып үтик. Яшьләр, өлкәннәр, балалар һәм башкала кунакларын барысы да үзләренең күңеленә хуш килердәй бәйрәм күрәләм. Бүгенге бәйрәм чараларының кайберләренә тукталыйк. Хәзер мин Казанның 1000 еллык паркында нәкъ биредә Татфетиш фестивале белән республика һәм шәһәр көне башланып китәчәк. Әлеге урынны сайлау юкка гына түгел, чөнки быел республикада цифрлаштыру елы, ә якында гына IT квартал төзелә. Ә традицияга үрелгән Таткультфест фестивале быел яңа урында узачак милли китапханәдә. Соңгы елларда заманча татар мәдәниятендә, сәнгатендә нәрсәләр барлыкка килде, барның барысында фестиваль бер мәйданга җыя. Монда музыка, хореография, дизайн-маркет, арт-объектлар, фуд-корт, балалар зонасы эшләячәк. Сәхнәдә инди-фолктан алып рок һәм фанк музыкага кадәр төрле жанрларда чыгыш ясаячаклар. Бүгенне Камал театры янындагы мәйданда күңелле шау-шуга күмеләчәк. Монда уйнагыз гармуннар халык иҗаты фестивале уза. Гармунчылар парады, хореография, вокал ансамбльләренең концерты да быелдан югары дәрәҗәдә узар дип көтелә. Гармунчылар Камал театрыннан Баумун урамы буенча 1 май мәйданына кадәр барачак. Казан кирмәненең Спас манарасы янында халык җырларын башкарачаклар. Шулай ук мәйданда безнең заман эшче яшьләр иҗат фестивале уза. Сәгать 12-дә Кабан күле яр буенда милли кием фестивале старт ала. Татарстан һәм башка төбәкләрдән килгән дизайнерларның иҗаты һәр вакыт зур кызыксыну уята. Җәяүләр йөри торган Каюм Насыри урамында матур гадәткә кергән Казан сөлгесе фестивале узачак. Анда 600-дән артык җырчы һәм биюче катнашыр дип көтелә. Урам паркын яратып өлгергәнсез икән, республика көнендә бире дә каршыларга мөмкин. Монда мастер-класслар, спорт уеннары оештыру көтелә. Чаралар көндезге сәгат 12-дә башлана. Бүгенне шәһәр буйлап мәдәният һәм тарих белән таныштыра торган махсус автобусларда йөриячәк. Казан гаилә үзәге янында сәгать кичке 5-тә зур бәйрәм программасы башланып китәчәк. Ул кичке 10-га кадәр дәвам итә. Махсус кунаклар Филюс Кафиров һәм Улмы Турман төркеме булачак. Игенчеләр сарайы каршында ачык һавада Казан кызы опера фестивале катнашучылары тамашачыны классик музыка белән сөендерәчәк. Бәйрәм Казан су акваториясында салют белән тәмамланачак. Аны музыкаль аккомпанемент белән тыңлыйсыгыз килсән, Болгар радиосы һәм ТНВ каналларын ача аласыз. Башкалабыз Казан Россиянең иң популяр туристик шәһәрләренең берсе. Бай тарих, истәлекле урыннар, тарихи мәдәни һәйкәлләр болар барысы да дөньяның төрле почмакларыннан бик күп туристларны үзенә җәлеп итә. Бик танылган булса да, күп кенә туристлар арасында Казан турында кызыклы гына мифлар яшәп килә. Аларның кайберләре турында Лилия Гыззатуллина сөйләр. Чит илгә барганда безнең ул ил турында ниндидер күз аллаубыз була. Ә инде ил белән якыннан танышкач, бөтенләй башкача булып чыга. Татарстан, Казан белән дә шулайрак. Туристларның да безгә бәйле күз алаулары бар. Әйдәгез алар белән танышыйк. Беренче миф. Имеш Казанда милли киемнән йөриләр. Иратларның башында түбәтәй, хатын-кызларныкында яулык, яисә калфак. Казанга килгәч, шын барлык белән очрашалар. Монда да Аурок шәкинәләр икән бит. Икенче миф, Казанда татарча гына сөйләшәләр. Гарәп телен яхшы беләләр, ә менә рус телен юк. Тут так красиво. Лир, а сфоткай меня, пожалуйста. Давай. Шимиф, Казанда көн сайын шәкшәк белән чәй эчәләр, һәм бер шыныяк белән генә чикләнмиләр.
Татарстанда дүрістілік юқ түгіл. Біз шейнішінен да бек яратабыз, әмі біздің бітәлі бошқа тәнтімнарыбыз да бар. Шек-шек түгіл үшпішмақ та күн сайын ләкмейелі. Тағын бір миф мұнда татар жырларын атыңылар екен, қам қар бір қыз ұстай тіп қолық бейуін дей. Әйін біз қалық бейуін бейі біләбіз, әмі аны бек сирек берге тұры келем. Әйінді құлақшынлары бізді татар жырлары білен бірге рус, хан, инглей жырлары да яңғырай. Туристарының көбісі Қазанда яшаушыларының барысында отта үрі, хан, юрты да яшеді бұйлай. Бұ миф мұғайын ең қызығыдыр. Қайбір туристар әлі хаманда шулай деп ойлай екен. Еміш, Россияда урамда аюлар ере. Бұ дұрыс тигалар жиеу түгіл машинада ере. Татарстан Республикасы һәм шәһәр көне уңайыннан быйыл 10-нчы мәртәбә «Наше время» безнең заман эшләүче яшьләрнең телевизион республика фестивале үз концертын 30 август көне тәкъдим итәчәк. Ул Гали Әскәр Камал исемендәге театр каршындагы мәйданда 13 һәм 16 сәгатьләрдә уза. Бердән башлап. 45 чыгыш тәкъдим итәчәк республиканың иҗат коллективлары катнашыр дип көтелә. Әлеге фестивальдә катнашу өчен гаризаларны 15 сентябрьга кадәр әле биреп була, сез аларны bzzm.ru сайтына юллый аласыз. Ә безнең студиябызда кунакта әлеге фестивальдә катнашучылар Илдар Гәрәев һәм Марат Фәттахов. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн. Сезне бәйрәм белән сезне. Сезне шулай. Сезне шулай. Күчтәнәш квинтеты. Күчтәнәш квинтеты төркеме. Республика көне сезнең өчен нинди бәйрәм ул? Әлбәттә, безнең өчен республика көне ул бик зур бәйрәм, һәрбер кеше өчен дә әлбәттә. Чөнки ул патриотик хисләр уята. Туган җирне, туган җиргә яңа мәхәббәт, әлбәттә, барлыкка килә. Шундый көннәр кешене бердәмләштерә дип уйлыйбыз. Күптәннән оешканмы сезнең бу коллектив, ничә ел иҗат итәсез? Илдар абый, безнең квинтет, күчтәнәш төркеме инде күптән дип әйтсәк тә була. Быел, әлхәмдүлилләһ, 5 ел булды. Без инде аның тарихында сөйләп китәсе килә. Менә без ничек бер-беребезне таптык, ничек берләштек. Гомумән, менә без химия өлкәсендә эшләсәк тә, Казань Оргсинтез оешмасында эшләсәк тә, безнең менә күңелебездә булган җыр сәнгатькә, менә без җыр сәнгатьне без барыбыз да гашик кешеләр. Шуңа күрә инде менә мәсәлән мин һәм безнең тагын бер егет Рамзил Галиев, без Татарстанның халык артисты Мингул Вагизович Галиевның шәкертләре булабыз. Шуңа күрә без берничек тә бу коллективтан читтә була алмыйбыз. Шуңа күрә Маратка килсәк инде, Марат дустым, ул менә дигән итеп туйларына алып бара, ул нәфис сүз остасы. Шуңа күрә менә шулай дип әйтсәк, күңелебездә булган җыр сәнгатькә булган мәхәббәт безне берләштерде. Һәрбер чыгышыгыз сезнең тамашачы өчен күчтәнәш инде. Еш чыгыш ясыйсызмы? Менә эштә булгач бит инде ул бик күп җирләргә бару мөмкинлеге дә юктыр. Әлбәттә, вакыт табу ул читенрәк. Эш вакытында җырлап йөреп, аны әлбәттә безнең җитәкчеләребезгә менә аерым рәхмәт әйтәсебез килә. Безне күп чараларда алар хуплыйлар. Әлбәттә, безнең Орсинтезда спорттан тыш иҗатта зур үсеш алып килә. Менә шушы үсештә инде безне хуплаучы җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Безгә вакыт табып, ярдәм итәләр, урын бирәләр, вакыт бирәләр, егетләр, кызлар, менә әзерләнегез, киләнегез, әйдәгез безнең җәмгыятебезнең данын яклагыз дип. Шулай итеп безнең хуплыйлар, бик зур рәхмәт аларга. Жыл саен яңа костюмнар тектерәбез, яңа аранжировкалар ясатабыз. Рәхмәт аларга. Ә менә безнең заман фестивалендә ничәнче тапкыр катнашасыз инде? Без инде, мин инде хәзер хәтерләмим. Бик күп еллар катнашабыз инде, һәрбер ел дәверендә катнашып килеп, лауреат исемнәренә лайык булдык, әлхәмдүлилләһ.
Шуа күрәнді мне тулысынша әйті алабыз, ол біздің заман фестивалі зур дәрежеде өте, зур дәрежеде, хәм нендедір мне шындай жылы атмосферда өте. Онда гіл жыл сайын қатнашасы ғына келіп тұра. Шуа күрәнді біз мне шындай опыт, тәжірибелі болғаш, біз енді мне ешлерге де, онда мне көп тілек, ешлерге кім қатнашмаған, мен шуларға шундай совет кеңеш бересіз келе, онда өзлерінің мүмкінліклеріне ұшанып, бірде қорқмайша қатнашсыннар еді. Ол бик матур, бик дәрежелі конкурс. Шынан да шулай, ижат ол қанат қоя, көңіл үстіре. Нендейрек әсерлер аласыз, халық жырлары жырлайсыз ма, композитор әсерлері ма? Біздің репертуарға келгенде енді біз көбірек татар халық жырларға яратамыз, алар біздің көңілген ішіктер яқынырақ. Алыны татар халық жырын алып, анарға әзізгене яңарту көртіп, өзі біздің көңілі бізді беріп жырларға тұрышабыз енді. Олар бізге келіші әншіктерді шылай. Ну, мұнда егітлерге, үшші кішілерге бейгіректен еші бұлғасын. Сізге жат ұйымшылар тіліп қалабыз. Оға табадашу жылай конкурсларда. Дәуамында жеңгілер елдаш болсын. Амин шылай болсын. Амин шылай болсын. Рахмет. Рахмет. Әлбәтті енді күштенеш түркімі, күштенешсіз келмеді. Олар өзлерінің жырларын бізге тәқдим етешек. Сайры сандуғашлары, сайры, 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 сайры сағыдыра башлары. Эй, қолмағашлары ла, сайры сандуғашлары, сайры, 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 сайры сағыдыра башлары. Алма битул, алма битул, алма битул түгерек, шулы түгерек ішілерінде ешігі дұсылары біргелер. Эй, қолмағашылары, сайры сандуғашылары, сайры, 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 сайры сағыныдыра башлары. Эй, қолмағашылары, сайры сандуғашылары, сайры, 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 сайры сағыныдыра башлары. Берсіні бішке бөлерелік, Туслар болса шундай болсын, Біздің үшін өлерелік. Эй, қолмағашылары, Сайры сандуғашылары, Сайры, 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 Сағыдыра башлары. Эй, қолмағашылары, Сайры сандуғашылары, Сайры, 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 Сағыдыра башлары. Дұстардан айырылсам, елғыз башымын ішлерімін. Эй, қолмағашылары, сайры сандуғашылары, сайры, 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 сайры сағыныдыра башлады. Эй, қолмағашылары, сайры сандуғашылары, сайры, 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 сайры сағыныдыра башлады. Ек тұстларым сіздің білен шат менім күңілерім, тағы да шылай шатлығы білен үтсейді көмірлерім. Эй, қолмағашылары, сайры сандуғашылары, сайры, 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 сайры сағыныдыра башлары. Эй, қолмағашылары, сайры сандуғашылары,
сайрый сандуг ашлары, сайрый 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 сагындыра башлады, сайрый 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 сагындыра башлады. Бик әйбәт. Қызық дүния сәхифәсендә Гөлина Харрасова безне һәр вакыт дөньяның төрле почмаклары буенча сәяхәткә чакыра. Ә бүген ул үзебездә генә калырга булган һәм дөрес эшләгән дә, республиканың табигаты да искиткеч истәлекле урыннары да бик күп. Хәйерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Барыгызны да республика көне белән тәбрик итәм. Бәйрәм уңайыннан бүген туган илебез турында сөйләргә булдым. Татарстан Россия Федерация үзәгендә, Көнчыгыш Европа тигезлегендә ике зур елга Идел һәм Кама кушылган урында урнашкан. Республиканың иң төньяк ноктасы Балтач муниципаль районы Югары Сәрдек авылына, көньяк ноктасы Баулы муниципаль районының Хансверкин авылына, көнбатыш ноктасы Чүпрәле муниципаль районының Татар бизнес авылы янына, көнчыгыш ноктасы Октаныш муниципаль районының Тынламас ауылы янына туры килә. Татарстан көнбатыштан көнчыгышка 450 километрға, ә көньяктан төньякка 285 километрға сузылған. Мәйданы 68 мең квадрат километр. Бу Европаның Бельгия, Нидерланды һәм Ирландиядан да зуррақ деген сүз. Республикабызның башкаласы 1000 еллық тарихлы Қазан. Бергә килгән һәрбер кеше дә бу қалаға ғашык булмыйча китми. Республика территориясы Идел-Кама бассейна қораған тормақланған елға шілтәріне е. Барлық елғаларының ғылыми ұзындығы 22 мың километр, әуаларының соны 3,5 мыңнан артық. Ең зор елғалар Идел, Кама, Оғидел, Нұқрат һәм Ық. Күлләр соны 8 мыңнан артық, 4 мыңләп шешмәләр есәпләнілі. Мұндан қола 731 гидротехник құрылма, 550 буа, 115 старту құрылмасы, 11 сусақлағыш дамбы бар. Россияның Европа өлешіндегі һәм Европаның иң зур елғасы. Аның ғылыми ұзындығы 3530 километр. Бассейн мәйданы 1360 мың квадрат километр. Ол Тверь өлкәсі Волга-Верховье ауылындағы инештен 228 метр биіктіктегі Валдай қалқулығынан башлана. Үзәк Россияның барлық территориясы бойынша ағып Каспий диңгізіне құя. Республика территориясында төп қушылдықлары Кама һәм Зия елғалары. Кама – Иделінің ең зұр сұл қушылдығы, ұзынлығы 1805 километр. Бассейн мәйданы 507 мың квадрат километр. Башламы Юғары Кама қалқылығының өзек үлішінде. Оғидел – Каманың сұл қушылдығы. Күньяк Урал тауларынан аға, елғаның ғылыми ұзынлығы 1430 километр. Республика территориясы бойынша 50 километр. Елға елі бұрмалы, өзәні кең. Нұқрат – Каманың оң қышылдығы, түньяқтан күньяққаға, ұзынлығы 1314 километр, бассейн мейданы 129 мың квадрат километр. Ық – Каманың Оғиділден түбәнірек келіп ұшыла тұрған үрі су қышылдығы, күньяқтан түньяққа табауға, 598 километр ұзынлықта. Ол Башқұртстан Республикасы білен табиғи шеке осы, Татарстан бұйлап аққан үлішінің ұзынлығы 483 километр.
Үсімлі қам қойуанар дүниесіндағы көп түрлілікні соқлау үшін 1960 елда республика территориясында Идел Камы тұйылығы түзілген. Ол Күнбатыш Идел олдында орнашқан, ике ойырып олынған участықтан Раифа қам Саралықтан тұра. 1991 елда республика бізді Түбен Камы милли паркі түзілі. Ол 26 бүтін 15 мін гектар мейданны білі. Флорасы бик бой. Әйтек, лишайникның ғына да 100-ден ортық түрі бар. Әмікінің берде 50 түрі үсуі белгілі. Қоры қылған Қызыл сірке Баш Россияның қызыл китабына, әмілі паркның 86 түр үсімлігі Татарстан Республикасының қызыл китабына кіртілген. Парк хаунсы Россияның Европа үлішіндегі ұрта паласаның күн шығыш үліші үшін қоз. Емізішілерінің 42 түрі бар, олар арасында пұшы, кәжен болан, қобан дұңғызы, сілеусін, бұрсық, ұрман сұсары, тиін, әләтше кібік ұрман хайванлары. Сулықларда хамгер бойларында яшаушы хайванлар қындыз, андатра, қома, янут сыман ит бар. Татарстан ол көп тармақлы сәнәғәтке һәм юғары үсеш алған ауыл хужалығына ие ірі регион. Республиканың мәғариф һәм фән потенциалы юғары. Тағын бір алдыңғы юнәліш туризм. Болғар мәдәниеті сақланылған бейік Болғар, Билер шәһәрләренә 18-20 йөзләрдә сәүдәгәрләре белән дан тотқан Олабуға, Тәтеш, Чистай, Яуыз диван төзеткән орты кешеләр утравы зие айыруша популяр маршрутлар. Республика біз бай, зур, көп мәдәниетлі, көп милләтлі, фән, спорт, ауыл хужалығы һәм сәнәғәтте олға кеткен. Заманша һәм хунақшыл. Сиңа қората мәхәббәтне миллионлаған шәкше һәм үш пышмақ белән дә аңлатып бетіріп булмый. Бәйрәмең белән Татарстаным һәм анда яшәүче һәр бер кеше. Менә шундый югары нотада мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Глина бик зур рәхмәт. Қабаттан республикабызның матур, гүзәл урыннары буенча сәяхәт итеп кайттық. Һәм алға таба да республикабызның матур табиғатына күз салырбыз. Ул күңелдә хисләр уята һәм илһамландыра. Thank you.
Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, қонақханаға рәхмәтегез. Студиябызның шираттағы қонағы, халықара конкурслар лауреаты, жырші, Қазан дәулет консерваториясының опера студиясы солисті Сымбіл Қиямова. Сәлеметсіз, хайырлы күн. Сымбіл, бүгін бәйрәм, сіздің үшін көңілден бәйрәм белән қатылыбыз. Әлеге бәйрәм менә сіздің үшін нәрсе ол? Балашақтан ук без инде менә кичкенәдән ук әти-әниләр белән шушы бәйрәмгә чыгып йөрәйдек бит инде, әйме? А сіздің үшін менә бу бәйрәм бүгенге көндә нәрсә? Аңлата. Бик зур рәхмәт. Бу бәйрәм иң беренче чиратта игенчеләр көне, игеннәр өлгергән вакыт, урак өсте, чәчәкләр бәйрәме, мәктәпкә әзерлек, ниндидер җәйге яллардан соң үзеңне бер рамкаларга җыю. Сөмбелә дигән сүз уңыш бәйрәмен аңлата бит аңа. Шуңа күрә дә Сөмбелгә бу бәйрәм якын булса кирәк. Ә менә җыр сәнгатенә килүегез турында да тамашачыларда сорау тугандыр дип уйлыйм. Ничек җырны сайларга булдыгыз? Кичкенәдән үк җырларга ярата идем. Беренче чыгышым зур сәхнәдә 5 яшьтә булган ди. Садикта йөргән чагында. Табигатым шундый булганга күрә академик җыр сәнгатен сайларга булдым. Ул сайлау да булмады инде, шул табигат ничек куша, шулай барды. Зилә Сөнгатуллинаның җырлавын бик ошата идем. Аның классына эләктем. Казан дәүләт консерваториясын аның классында тәмамладым. Хәзер үзегездә укытасыз бит. Әйе, Зилә Даяновнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул мине үстерде, ә хәзер шул Казан дәүләт консерваториясында үземдә эшлим. Әлбәттә, шәкертләрегез арасында чит ил студентлары да бар әйме? Әйе, Қытай студентларын укытам. Алар җырларга бик яраталар, татар җырларын да бирәм. Чөнки ул пентатоника аны гезәнем. Әйе, алар бик ошатып йөриләр. Менә бу соңгы 2 ел эчендә бит әле ничектер онлайн дәресләр булмаган вакытта читтән торып ташларга туры килде дип әйтәсем килә инде. Интернет аша шулай. Интернет аша эшләдек 2 ел буе. Аларга бунда килергә ярамый иде бит инде. Ничек алалар мәсәлән, электрик алалар? Электрик алалар, әйе, ләкин булай күрешеп эшләү әйе, рәхәтрәк. Бизгә җайлырак инде. Җайлырак. Сөмбел, әлбәттә инде менә бәйрәм көнендә тамашачыларга котлау сүзләрегез дә бардыр. Барлык телевизор караучыларына, якыннарымны, туганнарымны, ватандашларымны бу бәйрәм белән тәбрик итәм. Республикабызга тыныч күк йөзе һәм алгарыш телим. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик матур, бик әйбәт фикерләр. Һәм әлбәттә инде сезнең башкаруда бер җыр тыңлап булсак бик тә күркәм булыр дип уйлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябездә кунакта халыкара конкурслар лауреаты җырчы Сөмбел Қиямова иде. Һәм анардан музыкаль күчтәнеш. Sen gelirler, bir bir bir.
Менә шундый кояшлы нурлы җир белән без бүгенге бәйрәм чыгарылышыбызны төгәлләрбез. Безне таныйлар, безнең белән соңлашалар, безгә тиңләшергә омтылалар. Безнең республикабыз бүген федераль күләмдә күп өлкәләрдә узаман лидер. Алга да ватаба да шулай булсын дип өметләнек. Бәйрәм көндә сезнең һәммәбезгә дә ныклы сәламәтлек, иҗади уңышлар, имин тормыш теләп. Сезнең белән сау булашабыз.